Aito amaya, naende tokobakera mbuya mono ase eng'encho babeire bagotorera goetera chinchera chionsi na koenekia buna twabeire togokina buya. Korende gosika bosio eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Nyang'eni, eward ya Birongo, ebunge ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii, nigo bono yesokire na komoiraneria mbuya mono omosike Joel Okeng'o Nyambane ase okobasira komoenia omwancho obo Justin Nyang'au Bw'emiaka emerongo ene na kianda, oyio oenigwa rituko ria Ijuma, magega y'okorwara ase egeka egeke. Bagokwana rituko ria rero bakoragwa nomorugi o nyagosira, Divina Moraa. Nigo boigo bamoakeire mbuya mono Okeng'o Nyambane ase ogosiira goakana eschool fees y'omwana obo Elizabeth Nyaera oyio ore egrade ya ikomi ase eng'encho y'oboremerwa bore ase omochie oyio. Naboigo babwate omwana onde ore eyunivasiti. Ase bono barire eira y'ogocha komosiira ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge eyio ase obochori obonene bw'omwaka ogocha na gotomanyia omoriki oito Bethuel Machini. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Nyang'eni ewodi ya Birungi ebunge ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii nigo bono yesokire na komoiraneria mbuya omosike Joel Okeng'o Nyambane ase ogwesokia na kobasiira komoenia omwancho obo ase erieta Justin Nyang'au bw'emiaka 49 oyio oenigwe rituko ria Ijuma magega y'okorwara ase egeka egeke na kobatika ase emechando emenge. Bagokwana rituko ria rero bakoragwa nomorugi o Nyagosira David Moraa nigo boigo bamoakeire mbuya Okeng'o Nyambane Oyo goetera ababwatani baye rituko ria rero anyara kwaba gagoakana efisi y'omwana obo Elizabeth Nyaera, oyore egrade ya ikomi ase engencho y'oboremerwa bore ase omochie oyio, naboigo babwate omwana onde ore university. Omogaka one nigo arwarete ekero arenge korwa egasi, estroke yamoagete. Ekero yamoagete korwa iga abwo akagenda agakira akairwa nyagitari, bono nabo achiete agasira. Inche bono omwesimigwa Joel Okeng'o mbuya mono ase ogocha kong'irera omwana esukuru. Eki inche nakio nsabeti gioka, naende nakoirania ng'a mbuya mono ase ogocha ase ekenyoro kia Nyang'eni. Oyo nomwana one osirete okorokwa Nyang'au, ase enka eye obokong'u mboro ororo. Omwana ogenda esukuru Elizabeth Nyaera omochokoro one. Egento eke gioka eng'o tokonye, amatuko are motwe, kwaigure riria twagotebire omwana nkwamokora ebinto ebiya, omwana asome acha gwekonya amatuko are motwe. Omwana oyio ominto orara, iga atiga abana abake batagete ogokonya. Omwana oyo iga okorokwa Elizabeth Nyaera, okonyora omoirire admission, lakini rende agaiga korwara. Bono omweshimiwa Joel Okengo Nyambane ase okoreta okoboko ase efamiri eye. Ase enkwana yabo nigo eamate eyio yamotogirie Okeng'o ase ogoikerania eira yaye kobwekanigwa na baria batari goikerania chiira chiabo, na komogania agenderere gosiira eamate eyio ne chinde chibwate okogania buna okwo. Omwesimiga mbuya mono ase ogocha gotokonya. Mbare ororo bagotopromise ngokonya bare lakini mbari gocha baikeranie buna etakeire. Ase ekenyoro tokorigereria buya, mbare ororo bare chiuniversity okonyete, na intwe ntobwate oyomo oito ore iga ore university, ntokagerete ngocha korwa ore ogokonya okwo. Ase oyo grade ten, togoteba mbuya mono. Omwana oyo oito iga arwara, buna arwara, bono osirire, bono buna asirire, otigire ebinto ebinge, nonye na enyomba aria kwagacha tanyeikeraneti, na abana konyora buna arwarire, omwana iga aka konyora tarakora eschool fees. Igo mbuya mono omwesimigwa Okengo Nyambane, ase ogotoretera ogokonya iga iga. Abange igo bakorwa chiira, buna bakorwa mbari gochia mbaikerani, gaki omwesimigwa eke na egekone gwakorire, ikerani. Nyuma kwamokoreire shopping, kwamokoreire epiisi, igo togoke tokogoka getokonene. Igo omwesimigwa, genderera na omoyo oyio oyio oyio, igaa abanto ba Nyang'eni kenga twensi twabeire magega yao, ase eng'encho twarorire ogokonya kwao na amaiso. Nigo bono barire ira gochia komosiira ase eganga yaye y'okoboria ekerogo ki'obochumbe ime ebunge eyio ya Nyaribari Church obochori obonene bw'omwaka ogocha. Erioka ing'o, mbuya mono ase ogonkonyera omwana korwa isiko, naende ogenderere botambe nakwane ng'a mbuya mono naende mbuya mono naende magega tore magega yao tore chikura nkonyora ore. 2027 buna egoika, abanto ba Nyang'eni nonkorengia ebara ase goaka eblock gocha esore, bonsi pi. Nabo bakobeka ekura esore, na gaki nainwe komwaigure iga mwarorire ogoo ebikoro biaye, igo mwamomanyire. Egento ekiya ase ekenyoro giaito, ntogwanchete, ntogwanchete buya mono, chikura ntokoe, amaene pi abamate baito bare aa, mbagwanchete mono sana. Abana abake, ase omwana onye one osirete, nabwate abana batato, omwana oyomo nare ekerasi ya PP2, onde nare university, na oyo nare grade ten, tokonye ase amatuko are motwe twanchete naende twanchete mono. Koripoteria Ensoko TV korwa ase ekenyoro ekiga kia Nyang'eni ime y'ebunge ya Nyaribari Church County ya Kisii, Inche Bethuel Machin.